どうも、ミネです。今回はこのアンアーストというゲームをプレイしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。まあね、なんかに似てるなっていうタイトルなんですけど、まあ新鮮な気持ちでやっていきたいなと思っております。で、開いてすぐこれなんですけど、3×1234567、21カ国語対応してるんですね。まあ、日本語でやっていきましょう。Powered by Seminor. Realized with the Unity Game Engine.次に進む2のキー、はい。まあ、ニューゲームなんだけど、ちょっと画像がね、解像度だけ上げとこうか。で、最高で。だいぶ変わったんじゃない？音声。ちょっとマスター音声だけ、ちょっと下げようか。大きいよね、音ね。まあ、5ぐらいにしとくか。で、ニューゲーム。セーブしたって別にやってないんだけどな。難易度。まあ、中ぐらいで。ターゲット。半自動ってなんだろう。まあ、これぐらいにしとく？海外ドラマっぽい。めちゃくちゃ海外ドラマっぽい。そうっていうの見たことある。アンアースト、トライアルオブイブンバトゥータ。1355年にリフラが完成した後、イブン・バトゥータの人生についてはあまり知られていない。Some secrets are worth adventuring for, or so they say. Looking at where this one got me so far, I have my own take on the subject. My name is Forrest Trelawney. Now, I will put an end to all this. すごい、すごいなんか、やそっぽい。で、ちょっと気になったのがさ、あの、右肩を痛めてるのにさ、なんで右で銃も持つの？肩やっちゃうよ。移動するには WASD、周りを見るにはマウス。はいはい。OK。はいはい、OK、OK。のっぺりしてんな。すごい動作がのっぺりしてる。ここに移動して身を隠そう。はい。これで C か。C。はい。身を隠すにはその場所の近くで C を押す。そこから出るにはもう一度押す。はい。こういうこと？あれ？もう一度押すって書いてるけど、全然押しても。ん？まあ、いいか。狙いを定めるには、右クリック。撃つにはユーズを使う。なんだよ、使うを使うって。ボーザイ。すごい、すごいのっぺり。狙いを定めに撃つことで乱射することができる。生活性に劣るが、複雑な状況下では役に立つことがある。はい。ん？どういうこと？あ、これ？ちょっと待って。お前それできるんだったら何でもできない。めっちゃ、うぬって出すけど。めっちゃのっぺり出すけど。あ、倒した。隠れ場所から出るには C をもう一度押す。ああ。ここでやっといけるようになるのか。リロードするには R を押す。R。まあ、大体のゲームそうだよね。
新しいアイテムや武器はその近くで E を押すことで拾うことができる。はい、これ他人の銃拾ったってことか。こいつのでかいのが欲しいんだけど、これ欲しい。かばわなくていいんじゃねえか。もう狙いを定めているときにカメラを切り替えるには、折るとき、ああはいはいはい、左右入れ替えれるよってやつか。オッケー、身を隠すよ。これ何？ウージーか。銃の種類は結構あるんだね。スペースを押すと素早く、うん、こういうことか。めっちゃ当たってるけど。手榴弾を投げるには、右クリックを長押ししてから G を押す。グレネードの G か。覚えとこう。めっちゃピョーンって投げるから。俺も食らったぞ、おい。よし。こっち見てみる？ハンドガンはいらないんだよな。オッケー。だからさ、怪我してる方で持ってどうすんねん。よし。周りにある物体を自分の有利に使用することができる。光る物体を探そう。光る物体？光る物体ってどれだ？あ、こういうこと？食らっちゃった。敵の近くで T でテイクダウン。ああ、これ？こういうこと？これできるんだったらもう何でもありじゃないか。チェックポイント到達。すごい。1ミリも爽快感がない。そんな。パンチ、キック、カメラ。ホールドしてブロック。まあ別にあれか、シフトでもいいのか。ブロック？あ、ガードか。うい、来い、おら。おら。いった。なんだお前。やんのか、おら。ほい。なんかやってる感がない。ほい。ほら。なんか結局ダメージ食らうんだよな。すごい。なんか、躍動感がない。やんのこら。おら。よし。キックしてパンチがあれかな。必勝パターンかな。そんなこともないか。バイーンって跳ねたね。思い出したように肩を痛めるな。だから痛めてる方で打つなって。Hold on, Donia. I'm going to get you out of here. 初めて聞いた名前だぞ。誰だそれ。ここか。あんま力入ってないね。気合い入れていけよ。どこ向けてんの銃。ちょっと上向いてない。降参だね。3週間前。ああ、こうなったきっかけってことか。でも結構あるよね、こういうゲームでね。なんか急にピンチに陥って、実はね、みたいな。随分遠くから始めたな。夜までの時間が長い。あ、さっきあれか、左側にいた女性と、主人公の、なんて言うんだろう、ネイトでいいか。ネイトくんかい？ So, this is Amos's temple. Yep, that's the one. 3,560 years of history in this place. You have to be careful and watch your steps in there. My steps? You mean you're not coming in with me? Of course not, Faris. For starters, you were the one who always enjoyed raiding tombs and uncharting mysteries in video games.Now you get to do it yourself. Besides, we need someone on the outside to go call for help in case something happens to you. Oh, okay. So you were telling me that actual consideration for my well-being went into planning this thing. そうか、目玉が動かないのか。Good to know someone will come and extract my body in case the quick load button doesn't work.
Relax. As your elder sister, I have always been taking care of you like a baby. Well, except for when you were terribly annoying, of course. But still, I will be monitoring your movement inside the temple and guide your way through. I will be the voice in your head. Nice. A threat and an assurance, all wrapped into one. Remind me again, Danya, what am I risking my life for? Your life and my precious time. This is the final resting place for Amos, son of Abana, who led the Egyptian army to get the Hyksos out of Egypt in 1525 BC. As gratitude, the pharaoh ordered the construction of this temple to honor him, and Amos chose a location overlooking his hometown of Nekeb. Quite a view indeed. But what's so special about it? I'm sure the grave robbers picked it clean ages ago. They picked what they thought was valuable. Amos acquired two golden daggers from one of his battles with the Hyksos. He got so attached to them that he kept them in the tomb and made them into unlocking mechanisms, some sort of keys for... Something of greater value, I presume? Exactly. An award he got for his courage called the Gold of Valor. It's a necklace with three pendants in shape of flies, made up of about half a pound of gold, making it one of the most valuable military decorations as well as the most ancient. I'm sure it's going to be a major breakthrough in archaeology, and it's going to be attributed to us. I like your collective team spirit. Let's see where this takes us. But be careful. The deeper you go in, the weaker the signal gets. No worries. I have my handy sidearm just in case a mummy decides to wake up for lunch or something. Here we go. イブン・バトゥータが最初に旅立ったのはイスラム世界探索のためだった。航海を渡り、読み切れねえな。普通に。全然怪我してないとき、警戒だな、結構。走ってるときにシフトを斜めにしてダッシュ。はいはい、はい。これなんかない？ Well, I can tell you. これなんだ？ But I won't. Tell me! Only risk takers get to see such beauty. あ、なんかある。Sweet. よし。Sweet. あれだけか。なんかあるってわけでもないのか。うん。うん。これ以外は？ジャンプが気になるなぁ。あと結構画面がガクガクして気持ち悪い。This ancient fountain might be the key to progress. これか。ん？ Maybe if I can get the water flowing again somehow, that might help. ああ。さっきのやつか。を集めてくればいいのか。ん？何？ C？ ああ、隠れるやつか。はいはい。タブを押すとヒント。順次に得ることができる。高い場所。教えてくれるんだ。適当に連打してたら教えてくれたわ。はいはい、こっちね。気にはなってたんだよ。どういうこと？こういうこと？足場を登るには、こういうこと？違う？ん？こういうこと？どう登れってんだ。あ、ここか。そんな飛べんのお前。すごい、何でもありかっていうぐらい飛べるな。ほい。よし、オッケー。あと、いくつだ？ 3 つか。全然場所を教えてくれるもんな。Okay, two more. 壺の中に隠されていることもある。取ったよ、俺。あ。あれ、あれ、ありがとうございます。すいません。高いところっていうのは、もうあったからな。これか。めちゃくちゃ親切だな。そんな教えてくれるんだ、このゲーム。
なんとかチャガテッドっていうのとちょっと似てるんだけどさ、One more to go. そっちはね、もっとあれなんだよね。どこだこれ。ここまで親切じゃないよね。外か。外っぽいな。外か。どこだ。向こうかな。でもなんか布みたいなやつあったんだけど、布ってどこにあんだ。あ、登れそう。わかったわかった。長い。すごい露骨に教えてくるもんなこれ。よし。そんな飛べるこれ。よし。ほい。ほい。ここか？こっち、あ、あれだあれだ。ほい。よし。これで、OK だね。これさ、このまま降りれるのかな？やっぱ死ぬのは死ぬんだ。イブン・バトゥータって人名なんだな。あれ？全部取ってないことになってる？あ、持ってる？あ、4つ持ってるわ。よかった。なんだ、こいつは記憶を失ってるのか。頭でも打ったのかな。 Okay, two more. よし。 One more to go. これで扉が開く。Aha. Aha. More streams of the fountain are running now. Well done. よし。先進もうか。すごい、この挙動が。チェックポイント到達。まあチェックポイントついたんで、まあ切りもいいし、ここで一旦区切りましょうかね。怪しい廊下。はい、ということでご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。